ni heddiw ydy perthnasoedd iach, felly da ni am wylio fideo fer unwaith eto. Fi di Miriam, dwi'n gantores, yn actores ac yn gyflwynydd a nes i gyflwyno rhaglen ar ryw a iechyd ryw ar esbydrec o'r enw Ar Led. Be fyswn ni'n deud sy'n bwysig mewn perthynas iach ydy bod cyfarthrebu da rhwng y ddau berson. Bo' chi'n deall eich gilydd, bo' chi'n trafod pob dim a bo' chi'n trystio'ch gilydd. As na ti'n teimlo'n gyffyrddus neu ddim yn ddiogel efo rhywun, yna siarad efo rhywun ti'n ymddiried ynddyn nhw. Mae'n bwysig i gofio bod o ddim yn cool i roi pwysau ar rai i wneud pethau dyn nhw ddim eisiau wneud, na chwaith i godi cwilydd ar bobl ar yr hyn maen nhw wedi gwneud. Mae cydsyniad neu consent yn beth mawr hefyd. Hynny yw bod ti'n gwybod yn union beth ti'n cytuno iddo fo. Mae'n golygu bod ti'n deud ie i'r hyn ti eisiau gwneud ac yn teimlo'n gyffyrddus yn gwneud. Ond hefyd mae o'n meddwl bod ti'n gallu tynnu nôl a deud na ar unrhyw adeg. Mae'n bwysig bod ti'n teimlo'n frwdfrydig am yr hyn wyt ti'n deud ie iddo fo. Ac os ar unrhyw adeg mae rhywun yn deud na, yna mae rhaid i'r person arall barchu hynna. Mae hynna'n bwysig iawn. Mae yna lot o sôn hefyd am sextio a rhannu delweddau noeth ac ati, felly mae o'n bwysig iawn bod chi'n ymddiried yn y person da chi mewn perthynas efo nhw, yn enwedig yn yr oes sydd ohoni. Pan o'n i'n tyfu fyny, doedd na ddim mobile phones, dim Snapchat, dim Instagram, felly doedd y peryg yna ddim yna. Felly mae o'n bwysig iawn bod chi'n ofalus efo'r pethau da chi'n rhannu hefo pobl. Yn amlwg, mae o'n erbyn y gyfraith i rannu delweddau a fideos os nad ydy'r consent yna. A ti chwaith ddim eisiau teimlo'n afiach neu dyfaru ar ôl anfon rhywbeth, yn enwedig os wyt ti am drio am swydd amlwg neu pwysig yn y dyfodol. Be ydych chi'n deimlo sydd yn creu perthynas iach ac hapus? I fi mae perthynas iach yn gwreiddio cyfeillgarwch a ymddiriedeth mewn eich gilydd, a mae'r un un egwyddorion yn dilyn trwy o perthynas gyda ffrindiau i perthynas gyda pobl falle fwy romantig, a felly mae'n bwysig bod chi'n teimlo'r cysur ac yn teimlo'n ddiogel wrth siarad a bod gyda'r person yna. Fi'n cytuno, fi'n meddwl bod yn bwysig iawn teimlo'n ddiogel mewn perthynas. A dylsech chi ddim teimlo unrhyw bwysau i wneud unrhyw beth nad chi'n gyffyrddus efo fe. Ac mae'n bwysig iawn i gymryd eich amser os chi ddim yn barod i wneud rhywbeth. Peirwch a teimlo'r pwysau yna i wneud rhywbeth dych chi ddim yn gyfforddus yn wneud. Be ydych chi'n feddwl dyle bobl ifanc feddwl amdano wrth ddechrau perthynas? Be ydych chi'n feddwl sydd yn bwysig? Fi'n meddwl bod yn bwysig cofio yr oedran i gael rhyw yn ôl y gyfraith y wlad yw 16. Felly, mae'n angyfreithiol cael rhyw cyn 16. Ond mae'n bwysig cofio hefyd, bod y gyfraith yn gweud taw 16 yw'r oed cyfreithiol, hynny ddim yn golygu dyle unrhyw un deimlo pwysau bod rhaid wneud unrhyw beth pan maen nhw'n cyrraedd yr oedran yna. Yn aml iawn o fewn grwpiau ffrindiau, mae pobl yn trafod eu profiadau a falle hyd yn oed gorddweud y profiadau, a mae hwnna weithiau yn wneud i pobl feddwl bod rhaid yn nhw wneud yr un peth. Dim ots be mae pobl eraill wedi wneud a profiadau nhw. Mae'n bwysig iawn bod chi'n wneud y pethau chi eisiau wneud pan chi'n barod i wneud hwnna. A mae'n bwysig iawn, os mae rhywbeth yn digwydd mewn perthynas, bod y ddau berson yn cydsynu i hynny. Yn syml, mae cydsyniad yn golygu bod y ddau unigolyn yn cytuno, ond mae'n bwysig iawn i ddeall yn union beth ydych chi'n cydsynu iddo fe hefyd. Ond hefyd mae rhaid i ni cofio bod modd i chi newid eich meddwl unrhyw pryd, a os ydych chi mewn perthynas gyda rhywun sy'n parchu chi, person cywir, mi sy'n nhw'n parchu eich penderfyniad chi, hyd yn oed os ydych chi'n newid beth ydych chi'n meddwl. Felly, ydych chi'n gwybod be di'r rheolau ynglyn â sextio ac anfon lluniau noeth? Sut ydych chi'n gallu cadw yn ddiogel ac yn saff? Wel, yn ôl cyfraith y wlad, mae hi'n angyfreithlon i anfon neu dderbyn unrhyw luniau anweddus os ydych chi o dan 18. Ac os ydych chi mewn perthynas lle mae un ohonoch chi'n 18 ac un ddim, mae hynny dal yn angyfreithlon ac ni ddylai fe ddigwydd. Ac os ydych chi yn derbyn llun neu ddelwedd anweddus o dan yr oed yna, mae'n bwysig iawn i ddileu'r llun, ond hefyd i drafod gyda rhywun oedolyn ydych chi'n ymddiried ynddi. Peidiwch â, wrth gwrs, anfon y llun yn amlaen i unrhyw un.
Mae'n pwysig cofio bod y lluniau yma yn bodoli am byth a hyd yn oed ar apiau fel Snapchat dyw'r llun byth wir yn diflannu a gallen ei dilyn chi am weddill eich bywyd. Ond yn amlwg, yn y byd technolegol hyn mae yn digwydd a mae pobl yn gwneud camgymeriadau. Mae'n bwysig i ni cofio bod modd troi i athrawon, bod modd troi i rieni. Mae ymddiried mewn rhywun yn holl bwysig er mwyn gallu ddysgu. Dyma beth dwi'n meddwl sy'n bwysig mewn perthynas da. Trust, gonestrwydd, cyfathrebu da a charedigrwydd.